RE King Kobra 94 original alami, pajak jalan ya, pelek tembus depan belakang ya, master rem, kaliper juga ori ya. Nih ori ini, bukan plastik ya, ori ini. RPM jalan, bensin jalan, speedometer jalan. Original alami ya. List ori. Tangki tepong ori. Knalpot ori, rating lampu belakang begel ori. Buring seri Y3. Blok kalter kanan kiri masih original cat ya, original semua. Arem ori. Lampu belakang ori, bawaan ya, bukan restorasi ini. Original. Yuk gas 35 juta.